Boas horas pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma nhos sta fixe. Pa li sta fixe. Hoje nu ta traze nhos em destaque Nissa Barbosa. É pode ka ten oru, é pode ka ter diamanti, é pode até ser pobri, ma ta kombina ku mi. Nissa Barbosa ki kria na kumunidadi di Tarrafal di Ribera Grandi, ilha di Santu Anton, Kabu Verdi. Desdi pikinoti era notável si talentu, apezar ka ser konhesidu pa grandi públiku, mas dentu di kaza familiaris dja ba ta notaba ma es minininha é ka kualker koiza. Influensiadu pa si irmons, e kumesa ta apaixona pa hip hop. E kumesa ta kanta na igreja di Ribera Grandi, e entra na grupu di jovens relijiozus Sal i Luz. Nes grupu es ta ritrataba temátikas relasionadu ku stórias bíblikas. Nissa tanbê faze párti di un orkestra lokal undi ki es ta kantaba múzika tradisional i es faze estreia na festival Sete Sóis, Sete Luas. Na 2012, Nissa Barbosa dexa se ilha natal pa ba vive na sidadi da Praia, undi ki e ba studa na Universidadi Jean Piaget, undi ki e kursa Siênsia Farmasêutikas. 2013 foi sen dúvida un di kes anu di Nissa Barbosa, undi ki e invadi tela di bu kaza sertamenti ku tema Barbie Girl. I'm a Barbie girl, I'm a, I'm a Barbie girl Tão linda, fofinha I'm a Barbie girl, I'm a, I'm a Barbie girl Tão linda, fofinha. I des forma e da inísiu a si karera muzikal solu i sertamenti ate nton bu ta rikorda di es tema Barbie Girl ki poi Nissa na boka di povu i a partir di la foi so lansamentus tras di lansamentus. Na 2014 Nissa lansa si album The Baddest Criolla, un album ki foi ben risibidu pa públiku undi ki pirmitil lidera tops di rádiu i di TV, tambe fazel da show dentu i fora di Kabu Verdi. 2015, Nissa faze un tour pa Europa, undi ki atua na Fransa, Suísa, Purtugal i nes mesmu anu si múzika Rosa foi nomiadu na kategoria Midjor Hip Hop na Cabo Verde Music Award. Rosa, ki sina mi respiru Na mundu interu si sabe distinu Oh, Rosa. 2016, Nissa Barbosa lansa tema Superason, un tema ki ta relata un stória virídika ki pasa ku si amiga ki sa ta sufreba di kánser, infilismenti e ka rizisti i Nissa apruveita des tema pa mostra si ladu solidáriu, sabendu ki tudu reseita ku es tema foi distinadu a pesoas ki ta sta nes luta kontra kánser. Dipôs de para e fla, N ka sa fika dizanimadu Sa kontinua na nha vida sima ki Deus krê N ta luta ti fin, N ta manti na nha fé Ka sa rebaixa kabésa, N ta manti di pé. Na anu 2017 i 2018, Nissa kumesa ta aborda temas di ason sosial, undi ki el lansa Txora, un tema ki ta rilata bullying. Ten tanbê tema Cinderela, ki ta aborda kistons a volta di gravidez prekosi i luta di un mai soltera i tantus otrus tema. Amor da adolescente dexa coração quebrado Nunca é conche preso, sou um simples sapo Mas um gravidez indesejado. Na 2019, Nissa Barbosa dexa Kabu Verdi pa bai a prokura di novas oportunidadi na mundu di múzika, undi ki asina kontratu ku Sony Music Portugal. Infilismenti, pamodi pandemia, e tive ki da pauza na si karera. Foi serka di 3 anu di pauza. Mas tudu indika ki Nissa Barbosa dja sta di volta y es anu, na inísiu di janeru, e traze tema Génese, ki ten mo di LG Beatskiller. Odja Dolce Gabbana, tudu branku mo Madonna Dja un volta pa dona, dja un volta bu zona uh. É ofisial, Nissa gosi ta faze parti di família Rasa Mau. Ou nou? Nhos konxe-s? Kes rapaz brabu ó ki asuntu é múzika di kualidadi. I pa prova isu, nes mês di fevereru, Nissa traze más un tema nes plataforma di Rasa Mau ki ta ben ku nomi Dexa-s. Bu ka txeka inda? Txeka la. Konvidansa kaza afinal é kaza sem mai. Dexa-s pa la Dexa-s pa la. Es tema tanbe ta konta ku produson di LG Beatskiller. Ago pesoal, nha pergunta, será ki nu ta ben ten un feat? Nissa Barbosa y LG pa brevi? Kuzê ki nhos atxa ma ta ben ser des featuring? Nhos dexa la na kumentáriu kuzê ki nhos atxa des talentu Nissa Barbosa. Nhos tinha sodadi del? Ago nhos fika ta sabe ma es sta on fire. Si inda nhos ka txeka, nhos pasa na kanal Rasa Mau, asi nhos ta akonpanha tudu si perkursu. Pas ouve na foto, nada na bolso Versace falso, engana outro.